Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһи эһиэхэ кэпсиэхпит аптаах мээчиктэр тустарынан. Аһа, аптаах. Тоҕо кинилэр аптаахтарый? Кинилэр аптаахтар диэн биһиги таптаан ааттыыбыт. Бу сылгы сиэлиттэн хатан баран тигиллэн оҥоһуллубут сып-сымнаҕас мээчиктэр. Кинилэр бу иннэлэрэ, кэйиэлииллэрэ, сылгы сиэлэ биһиэхэ массаж оруолун толорор. Үөрэхтээхтэр ыйалларынан киһи тарбаҕын илиитин имэҥигэр туох баар точкабыт, туох баарга туһалыыр аһа органнарбыт барыта сылдьаллар эбит. Ону дьэ биһиги бу аптаах мээчик көмөтүнэн дьиэбитигэр, үлэбититтэн, детсааппытыттан кэллэхпитинэ оонньуу таарыйа, сынньана таарыйа эрчиллэбит. Дьэ билигин хайдах эрчиллэрбитин Чөмчүүк эһиэхэ көрдөрүөҕэ. Хайдах хайыыбытый? Көрдөрө да Бастатан туран биһи хаба үөрэнэбит. Манна биһиги туох баар сымсабыт, сылбарҕабыт барыта киирэр. Тарбахтарбытын эрчийэбит. Бу маннык мээчик киһиэхэ итинник аһа уопсай туругун бөҕөргөтөргө, ол эбэтэр общеукрепляющай массаж курдук буолуон сөп. Онотон биллэн туран кыра оҕолорго Бу кини бу мээчик туһата диэн мелкай моториканы сайыннарыы буолар. Мелкай моторикабыт сайыннаан саҥарар, толкуйдуур, анаарар дьоҕурбут билиэнэ сүрдээҕин күүһүрэр даҕаны, сайдар даҕаны. Дьэ манна биһиги диэбитигэр кыратыттан улаханыттан тутулуга суох Бары бу мээчиктэри сөбүлүүбүт, бары былдьаһа сылдьаммыт. Оннооҕор бу мээчик киһи массажтанарга да туһанабыт. Киһи этин-хаанын чэбдигирдэргэ, сайыннарарга, хаан баттааһынын намтатарга оннооҕор туһалыыр. Яра мээчиктэрбитинэн өссө хайдах гынабытый? Ханнык гынабыт дии? Тарбахтарбытын баттаан иһэбит. Көхсүбүтүн кытта массажтыыбыт. Оннооҕор бу плоскостопияҕа кытта сүнньүбүтүн ити аһа төбөбүтүн, сүнньүбүтүн барытын массажтыыбыт. Атахпыт тиҥилэҕиттэн саҕалаан эмиэ массажтан массажтанабыт. Сөп. Дьэ, бу маннык массаж, бу маннык массажтыыр мээчиктэри, аптах мээчиктэри туттун, туһанын, бэйэҕитигэр доруобуйаҕытын бөҕөргөтүн, арчыланын, араҥаччыланын. Көрсүөххэ. Дьиэ-дьиэ.